Бу киинэбитин былаана биһи дьиҥинэ хаалааппыт ыраатта диэххэ. То мин урут туруккаттан истэр этим Степан Семеновичтан. Тоҕо эрэ просто интиригээбитим биир хаһан хаһан эбит эргиллэн кэлээччи миэхэ. Именно интиригээбит темалары, материаллары мин кэнники хас эмит сылынан ол темаҕа, ол материалга үлэлиир былааччым уже. Курдук хаһан интригээн истэн ааспытым, оттон биирдэ Байбал Хамилептин кини дойдутугар оттон ханньана булту-алты егут барачы папаһары уста тугур уста барып тахпытан дьэ бииргэ төрөөбүт Байбал бииргэ төрөөбүт Дьиэ Розалия Степановна үс күннээх түүнү быһа дии курдук дьэ күнү быһа хасатын киэһээҥҥэ түүн үскэ дыларын батыһа дьэн дии курдук Степан туһунан кэпсээбитэ. Онно, конечно, миигин интэриэһиргэппитэ. Бу, бу кинини личность быһыытынан, кинини талааннаах ырыаһыт быһыытынан интэриэһиргэппитэ. Осунан герой быһыытынан, образ быһыытынан булаайа. Лимонача көдьүспүттэрин иһин ылсарга санаммытым. Ол курдук хаҕалаан хаҕалаан күһүн саҕалааппыт 2013 сылга эм буола даже. Кыллаан уступпут онтон дьэ бу 14 сыллаахха былырыын үчүйдүк дьэ хааскыттан хаалаан үчүйдүк бэлэмнэн сценарий хатылаан баран дьэ устан устуу бүтэрбиппит диэххэ бу киинэбит бу балты дьылаттан көстүөхтээх. Ону бу Саха сиригэр документальнай киинэ киэҥ киэҥ эйгэҕэ, киэҥ прокакка, киэҥ республикадан баар кинотеатрдарга бараларыгар көстүөхтээх. Бу бу иннинэ наркохудожественнай игровой киинэлэр көстөр буолтарына, билигин документальнай киинэни көрдөрөн боруобалаан көрүөхпүт эксперимент курдук буолуо. Оннук көрөөрүн, эргээрин. Үксүн, конечно, Бүлүүгэ, Тыымпыга бэйэтин дойдутугар уступпут, а так манна куоракка эмиэ устубуппут. Ой, даггын былаана үксүн туох чөкөбүт. Бу кини кыыһа Сайсары куо куоракка олоро булай. Онно бу аҕатын ырытын ылаары хайыр. Аҕатын көрдүүр диэн баһапчы. Именно духовно көрдүүр, именно таайа хатыр. Бүгүн аан бастаан көрдүбүт көрөөччүлэри кытта. Хыл анараа түөр черновой варианын көрбүппүт. Онно оттон ситэтэ хуоҕата элбэх кадрдар хуохтар этилэр. Онтон бүгүн көрөн баран хаҥаттан көрөр курдук көрдүм. Оттон олус долгутуулаах дии саныыбын. Оттон мин баҕар бэйэбэр тус бэйэбэр олус чугастык ылынар буоламмын буолуо. Оннук ото көрөөччүлэр туох дииллэрин оттон иһи билэргит буолардык. Киинэ устар кыдьык олус уустук. Но бу буллаҕына мин ис ис сүрэхпиттэн баҕарар баҕа санаам этэ дьиҥинэн. Онно буллаҕына хоҕотоҕун бэйэм кыайбаппын биллэр буллаа дии. Ону бу бииргэ төрөөбүттэрэ олус үчүгэйдик бары өйөөннөр, ылсаннар турунан бу киинэ таҕыста диэхпин. Бу бииргэ төрөөбүт дьиэ кэргэнин туга үлэтэ. Уопсайынан киинэҕэ уһулларга уустук диэхпин баҕарабын. Онтон бэйэм наһаа интэриэстээх буоламмын, бу аҕабын бэйэм интэриэһиргиир буоламмын, олох барытын хас биирдии кадрга барытыгар интэриэспин уган тураммын уһуллубутум. Ол иһин хада эрэ били бэйэбэр интэриэһинэй баҕайы этэ. Уонна тобу наһаа үчүгэйдик уолаттар бу үчүгэй баҕайы компания буолан ылсаннар үлэлээбиттэригэр махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу режиссерга Михаил Лукачевскайга, Семен Аманатовка уонна Иннокентий Сивцевка.